The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Ya, terima. Kita mau tolak juga. Tidak bisa. Tolak salah, tidak tolak salah. Ya. Ya kita tengah-tengah saja. Kita tengah-tengah ya. Kita mau bilang mau main begini. Jadi kalau yang di atas bilang hujan. Yang makan ada pasrah dan beres. Mau lihat tanah bukan? Boleh begini itu dong. Apa ini? Itu yang tipu. Dong tipu. Kenyataannya begini. Tadi kita sudah begini. Tadi kita sudah begini. Hujan masih telat. Denggula. Kita lapar gitu. Aduh. Kameranya jangan ketawa, kampret. Sampai makan dengan itu lagi, aduh kasihan. Ya Tuhan, kita berhenti. Kita sudah terasa. Tidak apa-apa lah. Aduh. Video nih. Video. Video sama bapak. Tidak ada kata-kata lagi yang lucu. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Jalan hancur ah. Fly above the sky. We are heroes tonight. Ini tanam padi. Kita tanam jagung kayak gitu lepas kita kuning dan petir jagung. Maka pelbagan. Udah kita mengkolam ikan tengah sini. Bagus itu. Tanam sesawi, apa Rica. bawang, tanam ikan. Masih kita tanam apa lagi? Tanam apa lagi? Tanam kepala putih. Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. While you and me repeat
bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Mana? Oh, bisa lain. Itu Mas Rudi. Oh iya. Oh, di dalam kopi. Connect the dots straight to the start of intoxicating warmth. Kamu nih keturunan TikTok kan? Touch these soft words whispered Iya. set my heart on Ya. Kaki aja. Satu minggu di jalan. Hah? Apa? Bikin kopi. Ini orang Jalan Cuki. orang ini jalan cuki. Ini namanya Jalan Cuki. Orang ini orang lagi sibuk kerja, dia sibuk kopi. Saya Ya harus toh. buka kayak kopi. Wah, kasihan. Kurang 1 minggu lagi nih. Kopi habis baku marah. Ada kopi jadi tidak apa. Oke semuanya. Selamat bertemu kembali. Oke, gas. Maju.
Pak.